Like dan stay tune JS Dealer. JS Dealer. Yan, tapos kita pakai gopeng. Betul ada. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya buat teman-teman semuanya. Ketemu lagi sama channel DS Bidar, teman-teman. Saya berada di Kampung Cisampih, teman-teman. Seperti ini suasananya. Sedang diguyur hujan, teman-teman. Tetapi sangat syahdu sekali suasananya di tempat ini, teman-teman. Kita ingin melihat ke pesawahannya seperti apa, teman-teman. Cuman jalannya nggak tahu kemana ya, jalan pesawahannya, teman-teman. Nih seperti ini, kita mentok nih ke sini nih. Oh, sini.